Nokbara Narwkgwi Tongmung Sitra Tongwi Manjakha Khoroksa Brwi Khoroknwi Chula Paithago Khoroktham borokna arrest khlai Monobazar Thana Watubui Phaika Monobazar Thanani Police Patimung Satsan Blongni Nobogram Amsini Koktoma Patimung de Koktomani Bisingti Shoy Mankacha Shalor Satsan Blokni Bisingo Khobjak Nobogram Amsini Kajol Deni Nogo Nokbara Narwkgwi Tongmung Sitra Tongwi Manjakha Khoroksa Brwi Khoroknwi Chula Paithaga bai Patimung Nokbara Khoroktham borokna arrest khlai Monobazar Thana Watubui Phaika Police Patimung Nokbara Police Ramo Shaktharmung Nahana Abuzarno Kok Shanai Faide Tabo Boroni Khokoi no Khanawani Leano Tamo Shaka বাড়ি কই কি লিখে আইছি এখানে কোন মাসি কে মাসি মাসির নাম কি মিথ্যা কথা কেন কো এই মহিলারে নিয়ে ওই ঘরে কি করতেছিলে তোমার নাম বাড়ি এই কাজেই ব্যস্ত থাকো সব সময় না Bureau Report, Chini Khorang.